بون الزول في الاول كلمة اللام بون برافو لي جون هادو السلوغو هذا جينا ما جابوناش زيطوط ما حكمناش توجور لا إرهابية لا تركية لا فرنسية لا طبونية لا زيطوطية فيف l'Algérie identitaire amazigh. مور الشعب تقول انا نخبه ساهله اليوم تقول انا شعار الطلبه عجبوني ريبي سيدي ما انا شعار الطلبه عجبوني بصح كي ضربوا الطلبه السمانه اللي فاتوا وين كنت علاش ما هدرتش كونت لي étudiants subissent la répression pourquoi cette élite n'a pas bougé et n'a pas condamné la répression contre les étudiants pourquoi l'élite n'a pas condamné la répression contre les femmes et puis la marche des femmes non les islamistes non il y a des femmes qui sont pour, plutôt qui sont contre le code de la famille, il y a des femmes qui sont pour, et ça se débat, et ça se déconstruit en démocratie. Mais à démocratie, je comprends le combat féministe. Et je comprends les femmes qui disent non, mais je suis contre ce que disent les féministes. C'est ça la démocratie. Il faut bâtir un État démocratique. وين يكون فيه المكان للجميع. احنا حبينا ديمقراطية. ما حبيناش دولة دينية. وما حبينا يعني دولة ثيوقراطية وما حبيناش دولة عسكرية. أنا مانيش حاب يحكم فيا جنرال باسكو جنرال ومانيش حاب كذلك يحكم فيا رجل دين باسكو رجل دين. أنا حاب اللي يحكم فيا اللي نفوتي عليه أنا واللي نقدر نحي أنا بالفوت. سي سا لا ديموكراسي والديمقراطية أوسي. يا الخاوة لا مارش تاع البارح الأخر هذه تاع سونفيل جو تيان à dénoncer les violences qu'ont subi nos amis, frères et sœurs journalistes à Alger. وحنا لا فاي جودي سي محمد العربي خرجها في لاباج تاعو on avait des informations que رايحين يبعثوا بارطاجي. Ils ont décidé d'aller vers, quand je dis ils ont décidé, c'est une information, c'est pas une analyse. Ils ont décidé d'aller vers une violence maîtrisée. حابين يخلقوا نوع من العنف داخل الحراك. احنا كحراكيين في الجزائر ولا في الخارج وندعو خاوتنا الصحفيين اللي راهم في الجزائر. Il faut pas tomber dans le piège de la manipulation. Les voyous اللي راهم يبعثوهم في المسيرات باش يضربوا النساء ولا بالك يضربوا لي جورناليست هذه خدمه تاع سرابس يجوا يدي هذا ماشي تخوين باسكو بكري من الثوره الجزائريه كانوا حركه واحد حركي يمشي مع الاستعمار تقولوا ما تخونوش تا حركي تا بياع دون لو بانو دو لا مانيبيولاسيون نوتر حراك حنا جزائريين وهاد لي جينيرو الا ما تفاهمناش معاهم يبقاو جزائريين الى سوليسيون نديروها بيناتنا ميم سي سا طول عام عامين 3 سنين 4 سنين 5 سنين وما تجيش خطر تدوش علينا نصبروا المهم يموتوش الناس ونسلكوا بلادنا ولكن الحل يكون ما بين الجزائريين وفي الجزائر. وانا شخصيا قلت هذاك النهار الحل يكون في الجزائر العاصمه يكون في تيسي وزو يكون في شرغم العيد يكون في عين قزام ما يكونش حتى في مكه المكرمه. غدوه يقول لي روح نتحضروا في مكه ما نجيش. أنا الحل يكون في الجزائر مع الجزائريين. On est contre l'intervention étrangère et ceux qui encouragent l'intervention étrangère et qui sont contents que le Parlement étranger, le Parlement européen ou la Commission européenne دير عليهم une résolution, c'est le régime. Donc حنا وطنيين والحل يكون ما بين الجزائريين ما راناش une révolution de couleur. La seule couleur qu'on connaisse c'est celle-là, c'est le vert, le blanc et le rouge. بارك الله فيكم. دولة مدنية ماشي عسكرية. Bon, franchement, on va essayer comment كيفاش نهضروا لهذا يحيى المخيوبة هذا الكي دي اس بلو كرون كي دي اس كي نيكزيست با. بون يحيى المخيوبة tu parles des braves femmes زعما نساء pour les récupérer très bien. نسيتو يا المجرمين نتاع تاينت واش درتو في النساء حتى كيما تلبس وحده الحجاب ديروا لها لاسيد يا الخماجات يا الكلاب. فرونشمون سي ان كرويابل
quand tu parles des femmes, toi, tu es avec les femmes, toi. Tu vois, toi, tu es avec l'égalité des femmes en Algérie. الجبهة الإسلامية يا الرشاديين الزيتوطيين الإرهابيين راكم تكلخوا في الناس توت فاسون يا با بروبليم كاع راكم باينين كون تو بارل دي جورناليست كي عطاكاوهم فون الجي لا ديرنيير مارش سي فري بصح من قبل كاع لي جورناليست اللي قتلتوهم كي تقولوا للصحافة كيما يقولوا كنتو تطاكيو كاع لي جورناليست هادو باسكو نتاع زيتو تاع ما يلزمش تاتاكيو لي جورناليست باسكو تاع لي جورناليست نتاع زيتو والاخرين كاع اللي قتلتوهم كاع هذوك معليش يتقتلوا معليش يتضربوا معليش تسبوا فيهم معليش تحسبوهم رخاص معليش تجبد النسا نتاعهم يا با بروبليم دونك كي ولات دروك vous voulez une Algérie pas de couleur sans couleur كما قلت انت ودرت العلم هذاك نتاعك نتاع العلم هذاك بلون فير روج هذاك روج فير بلون العلم نتاع الجزائر يا سي يحيى مخيوب الشعب فاق لكم البروبليم دو l'Algérie c'est l'identité le problème de l'Algérie c'est l'identité on peut pas avancer si on parle pas de l'identité maintenant parce que vous êtes des conservatifs شحال تاع تفاس نفوذ نوالي انزرار زدات مكراني لين كسينات ما قلت استغفر الله عمر بولوي يا مخيوبه on va pas retourner les années نتاع الارهاب وين كنتو تقتلوا الناس من اللور كتقولوا دروك دولة إرهابية tu parles, vous voulez pas une intervention étrangère mais malheureusement vous êtes une intervention étrangère القطر والترك اللي راه يدعم فيكم يا يحيى مخيوبة يا المجرمين يا القتالين والله ما رانا راجعين للتسعينات ما نزيدش نخرجوا نقولوا ذباحين قتالين يقولوا مجاهدين عباس المدني ستا مجرم علي بالحاج ستا مجرم ils sont derrière tous ils sont derrière tous les massacres qui ont été en Algérie les assassins qu'ils ont الناس كاع اللي ماتوا les 200 000 morts en Algérie vous êtes derrière ce massacre monsieur Mkhiyouba aujourd'hui vous faites le combat de Matou Belounas, c'est de Hachani le même combat. Vous trompez, monsieur Mkhiyouba. Vos slogans qui viennent de l'Angleterre, de London, monsieur Mkhiyouba. حشمتوش وصلتوا العسكر تاع الجزائر الارض en Algérie on a une mafia française on a une mafia turque maintenant une mafia française qui est taboune et on a une mafia turque qui est zétotienne on va le dire on va vous barrer la route monsieur Mkhiyouba l'Algérie le problème de l'Algérie c'est l'identité amazigh si vous حنا en Kabylie on va vous barrer la route bien sûr si vous pensez que Karim Tabou il va récupérer la Kabylie vous se trompez il a fait un meeting في عاصمة زيتوت يا ثوارثيلان parce que tu es de la religion là vous avez commencé à acheter des gens ça fait 25 ans Karim Tabou il ne va pas récupérer la Kabylie il est qu'un petit Kidiès un voyou Karim Tabou il est qu'un voyou pour nous il est un petit Karim Tabou ne va pas récupérer la Kabylie va aller à Michelet Aqbou Tazmal Sidi Aïch il va faire un meeting Azaz Gal Arba Thirathine je te jure qu'il y a 50 personnes qui vont venir chez lui monsieur Mkhiyouba le problème de l'Algérie c'est l'identité on n'a pas besoin ni Zétotiens ni Tebbouniens ni Turcs ni Français vous allez dégager de la terre amazigh on va retourner à nos racines monsieur Mkhiyouba quand tu dis le barbare on n'est pas des barbares حنا امازيغ monsieur مخيوبه حنا امازيغ ونموتو امازيغ tu trompes le drapeau هذا افون لو درابو تاع الجيري لو كان ما كانش هذا
ما يكونش الدرابو تاعك والدرابو تاعك موسخ. الدرابو تاعك حكموه بومدين 62 موسخ. الدرابو تاعك البلون فير روج هذاك تاعك، البلون فير روج هذاك تاعك il a massacré beaucoup de gens. C'est lui qui a donné, c'est le drapeau blanc, vert, rouge qui a donné l'autorisation pour le fils terroriste pour avoir un parti. Parce que comment, qu'est-ce qui est arrivé? Les décennies noires, مازال راهم يشاهدوا يا يحيى مخيوبة. On n'est pas bête. اليوم راك تدافع على النساء ذبحتوهم في التسعينات، نحيت لهم حتى الصدر تاعهم في التسعينات، ديتوهم الجبال تتزوجوا بهم بالالوفات. Quand ils défendent les femmes maintenant, parce que vous voulez récupérer la femme algérienne. La femme algérienne بريء منكم، الدين بريء منكم يا الخبثاء يا لي terroristes. Vous pouvez rien faire, on va vous barrer la route jusqu'à la dernière minute. زيتوت ما يحكمناش، جينا وما جابوناش. كيما هادو لي زيتيديون اللي راهم يهضروا اليوم. tu attaques les étudiants parce que ils ont fait le slogan là. جينا ما جابوناش، زيتوت ما يحكمناش. Arrachette dégage, les étudiants s'engagent. Vive la jeunesse algérienne, vive la jeunesse amazigh. Monsieur Mkhiyouba, vous êtes que des terroristes. العملاء نتاع القطر، دي زيسكلاف نتاع الترك. الترك ما يدخلش. اسمحوا لي يا الخماجات. Karim Tabo, il ne va pas récupérer la Kabylie. Personne ne peut récupérer la Kabylie. Et si les Algériens, ils vont suivre les Kabyles cette fois, ما كانش دينية، ما كانش قطرية، ما كانش طبونية. Tout simplement. État civil algérien avec l'identité amazigh. Avant tout. Avant tout l'identité amazigh. ما راناش برابر. On est des Amazighs. يا واحد الفايح، يا واحد الإرهابي، يا واحد القتال. والله on va pas baisser les bras jusqu'à la dernière minute. يا الخماجات، يا اللي ما يحشموش. l'Algérie اللي امازيغ. البروبليم l'Algérie سي ديدونتيتي، ماشي ماكله في l'Algérie. بغيتو وصلتو l'Algérie للارض. وصلتو l'Algérie للارض افيك دي سلوغون تاعكم. دولة إرهابية يا الخماجات. كيفاش دولة إرهابية؟ الدولة هذه بور فو إرهابية، ما عندناش دولة. باسكو vous êtes pas des Algériens. C'est pour ça vous êtes contre l'Algérie. C'est pour ça que vous faites ça. دولة إرهابية. Vous n'avez pas honte. Vous n'avez pas honte. Et vous serez responsable لي جان هذو اللي راهم يديو الحبس. باسكو لي جان هذو كاع تاع زيتوت. La police ils sont pas bêtes. لي جان هذو كاع اللي راهم يديوهم الحبس نتاع الراشد. Vous seriez responsable de ça. Vous seriez responsable de ça monsieur مخيوبة. يا اللي ما يحشموش، يا الإرهابيين. Vive la police algérienne. Vive l'armée algérienne. Parce qu'en Algérie عندنا فرنسا اللي راهي تقود في الكيداس هذو تاعها. فرنسا اللي راهي دير في l'Algérie واش راهي دير. وعندنا الترك راهم بعثوكم. On a deux ennemis en Algérie. On a deux ennemis en Algérie. ترك وفرنسا. واحد ما يدخل يخرجوا كاع. والقطر ما تدخلش. deux ennemis en Algérie. الزيتوطيين والطبونيين. تهدرش على العسكر نتا.
ما تهدرش على العسكر، هدر على لي كانيش هذوك تاع دوغول اللي خلاهم هنا اون 62 مازال راهم حتى اليوم، هذوك هضر عليهم باسكو حنا فرنسا اللي راهي تقود في الجزائر، والترك ما نخليوهاش ماشي نخرجوا فرنسا وندخلوا الترك، ني تركيا ني فرنسيه ني قطريه ني زيطوطيه ني ارهابيه. ما كاينش الارهاب في الجزائر، ما الدين بريء منكم، ما كاينش الارهاب، ما كاينش مخيوبه. هاكي دياس tu parles toi tu es kabyle bande d'abrutis va un cannibale قال لك البلون فير روج. لا لا ما هذا هذا خليه في بلاصتو ما تحشمش.